Даьла юкъе нийят долаш, хӀанз беш 70 000 зикар меха маьл. Шахадат доаладар, астагӀфируллахӀ, Даьла гешт дар де вала. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, قال صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават, салам Ӏалайка хилда цунна, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара. СубхьаналлахӀ, Дала къайле цӀенвеш, Дала Ӏалама кийчвеш вай хьажий балда. Даьла Элчан вай устаз Хьажий карагӀолла укх дунен чура Ӏоахтараш дӀаводаш вай бусалба веший султана. Дала шийна дукха везача хьабиба, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайгара ийшар мотт оттабе, мотт оттабе кхоачаш бе, цунах бизза мукъа бе, сагӀа де, совгӀат де, Дала мел цунна кхоачаш бе, Дала Ӏазабах гӀоле хьалхаваккхалва. Дала дарже гӀоле, мулке гӀоле, сагӀа лакхваккхалва. Дала ший къахетам, элчанера шафаӀат, Хьажа-устаза беркат, овлияий гӀо орца, цунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара уммата кхоачаш. Дала вода моттиг даькъала йойла. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. رسول الله. آل محمد وبارك وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла Ӏазза ва жалла, вай воша Султан Даьла веза нийят долаш, укх гонахьа дӀаэтта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, Пайхамара салават дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еш Ӏамалах Дала воашта барт мел хьалха, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, Даьлера салават-салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара балар. ШозлагӀа Дала къайле цӀенйойла цун, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажийна балар вай. Даьла Элчан вай устаз Хьажий карагӀа дунен чура Ӏахаташ дӀаводаш вай бусалба вешийна Султана балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, вайгара дийшар мотт-мотт, мотт-мотт кхоачаш бе. Цунах совгӀат де, сагӀа де, Дала из маьл укхунга дӀакхоачашде. Дала Ӏазабах вале, Ӏазабах хьалхавоаккха. Дала даржагахь вале, мулкагахь вале, даржехьа, мулкехьа са лакхвоаккха. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчанера шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, оццу, укхунга, вайга, вай байначарга, пайхамара умматага кхоачашде. Дала воча моттиге даькъала йойла. Дай Бог, сан дада, я на всех хавап. Нана кам да слушай. Так духал вайс. Ну, последний прашена шибай. Да, вот тут. Пошли, сагу, да, это сагу. Сага на ухе, сага вас, сага. Шо да я со, да, лишь мы лучше. Даха, даха, и уху, даха, даха, и бал, и ца. Я мела я за шо амал я за ку. Дала сагӀа долда. Шоаш хӀанз хӀама. Дала къахетам болба хьона. Дала гешт долда хьона. Дала ялсмале лойла хьона. Юхе бисача варасашта Дала хоза иман лолда. Дала воча моттиге даькъала йойла хьона. Дика хилда, хьаьша марша догӀаш. Султан сона гурбат Ӏодаьхкинча вувцаш вош. Хьа могаш вош, амма дукха ма яхкар йоах. Ший лелаш волаш, дика волаш. Хоза лелаш на йист ца хулаш, нахаца чӀоагӀа гӀулакх ца волаш. Ший мел дола хӀама аса са хьа гӀулакх мача ара дӀаваха цӀавоагӀаш вош. Лелаш яц уж хӀамаш. Дика саг ва чӀоагӀа. Иштта вон бутун нана дезал чӀоагӀа дика нах веш. Вон чӀоагӀа хьажал еш. Дала яц агӀан чӀоагӀа. Дала гешт долда. Дика зӀамсаг вар ер тхо лелача хана, цу хана из хӀанз Дала гешт долда укхунна, Дала веза моттиг я. Дика саг вар Султан. Цхьаккха во хӀама доаллаш вацар, тешаме саг вар. Дала гешт долда. Валлахьи, ваха, дӀаваха, хьаваха, ма деш, хӀама дика вой, йина вой, деза вой, дика вой, вой, Ахьмад Мухьаммад йолаш вой. Латта момент отсюда. Эйвалла. Цхьацца бахьан царна чӀоагӀа гаьна даьлар хьона со, хьа нана хьо бӀаргайча, хьо кодве вена вац со, цига хьо.